Politique linguistique et toponymie en Guinée espagnole. La politique linguistique se présente comme un ensemble de mesures qu'adopte un État vis-à-vis d'une ou plusieurs langues parlées sur le territoire relevant de sa souveraineté pour en modifier le corpus ou le statut. La toponymie est quant à elle l'étude des noms de lieux, de point de vue de leur origine, de leur transformation ou de leur signification. Sur le plan linguistique, la toponymie apparaît comme une stratégie de marquage et de contrôle du territoire dans une langue donnée. À ce titre, elle constitue un acte politique et symbolique. À travers la toponymie, on transmet une certaine vision du monde, on s'approprie un espace géographique et on manifeste une identité culturelle et linguistique. La Guinée espagnole était une colonie espagnole située en Afrique centrale. Elle accède à l'indépendance en 1968 sous la dénomination de Guinée équatoriale. La Guinée espagnole comprenait des zones insulaires, des îles de Fernando Po, d'Annobón, de Corisco, de Lobé Grande et Chico, et une partie continentale, le Rio Muni. La Guinée espagnole s'étendait sur 26 051 km² et sa capitale était Santa Isabel, située sur l'île de Fernando Po. La Guinée espagnole était linguistiquement hétérogène. La colonie comptait 3 langues bantoues, le bubi, le fan et le ndoé, et 2 créoles, dont l'une à base lexicale portugaise, le fa dambo, et l'autre à base lexicale anglaise, le criollo. Ces idiomes résultaient respectivement des migrations des peuples bantouphones au XIIe siècle, de la colonisation portugaise de l'île d'Annobón au XVIe siècle et de la colonisation britannique de l'île de Fernando Po au XIXe siècle. Confrontées à cette diversité linguistique, des autorités coloniales espagnoles ont adopté une politique linguistique. L'espagnol est devenu la langue officielle de la colonie. C'était l'idiome unique et obligatoire de l'enseignement, de l'administration, de la justice, de la presse écrite et des médias audiovisuels. Cette politique linguistique s'est répercutée sur les toponymes. Elle a créé de nouvelles dénominations des lieux. En Guinée espagnole, les toponymes étaient des intermédiaires ou médiateurs linguistiques. Nous analysons la toponymie en Guinée espagnole en nous appuyant sur la législation coloniale, les rapports des autorités coloniales espagnoles et les manuels de géographie. Nous avons également examiné les cartes de l'époque. Ces supports représentent l'espace géographique et comportent les dénominations des lieux. Nous avons aussi procédé à l'étude comparative des aires géolinguistiques avant et pendant la période coloniale espagnole, afin de décrypter donc le sens caché des toponymes ainsi que les configurations symboliques dans lesquelles ils s'inscrivent. À cet effet, nous avons constitué un glossaire en relevant les termes relatifs au relief, à l'hydrographie et aux lieux. Dans sa colonie du golfe de Guinée, l'État espagnol a utilisé des stratégies variées en matière de toponymie. La substitution des toponymes anglicisés, le respect des toponymes locaux, les toponymes de conflits et de combats identitaires, les toponymes évoquant des tensions géopolitiques, les dénominations nouvelles, donc à caractère religieux, la traduction partielle et totale des toponymes indigènes, l'usage des points cardinaux et des adjectifs qualificatifs. Par ailleurs, donc, les dénominations de la colonie ont également évolué au fil du temps. La politique de substitution des noms des lieux. En Guinée espagnole, cette politique s'est traduite par l'hispanisation systématique des toponymes anglicisés sur l'île de Fernando Po pendant la colonisation britannique, c'est-à-dire de 1827 à 1843. C'était un moyen linguistique donc de s'approprier le territoire et d'effacer l'empreinte linguistique britannique sur l'île. Ainsi, Clarence City, ville que les Britanniques ont créée sur l'île de Fernando Po en 1827, est rebaptisée Santa Isabel en l'honneur de la reine d'Espagne.
Santa Isabel deviendra la capitale de la Guinée espagnole. Ce toponyme sera aussi attribué à la plus haute montagne et au port de l'île de Fernando Po que les Britanniques avaient dénommé respectivement Clarence Peak et Clarence Port. Santa Isabel est un toponyme bien évidemment chargé d'histoire. Il crée un lien culturel et politique entre les Espagnols et les indigènes. Le respect des toponymes en langue bantoue locale. Les autorités coloniales espagnoles ont respecté de nombreux toponymes locaux dans leur phonétique et leur usage. Même si les termes ont été phonétiquement retranscrits selon les normes graphiques espagnoles, ils restent reconnaissables dans leur prononciation en langue bantoue. C'est une retranscription presque à l'identique, donc on a des termes comme boloko ou balacha en langue bubi, et Vinayon et Bissoun en langue fan, ou Tondé et Nyenge en langue ndoé. Pour une gestion administrative efficace des territoires, toute ambiguïté dans la désignation des lieux devait être ôtée. Le respect des toponymes locaux permettait aux autorités coloniales espagnoles, dont civiles, militaires et religieuses, utilisatrices des cartes, un meilleur repérage sur le terrain. Il facilitait aussi la coopération des indigènes. Les toponymes en langue portugaise ont été soit maintenus à l'identique, soit adaptés à la structure graphique et phonétique de la langue espagnole. Les dénominations Anobon et Fernão do Po sont devenues Anobon et Fernando Po, tandis que les toponymes Quiveio et Corisco ont été maintenus. L'Espagne s'est réapproprié les territoires qu'elle a hérités du Portugal en vertu du traité du Pardon signé en 1778, mais elle reste reconnaissante vis-à-vis du Portugal et conserve son empreinte sur le territoire colonial. Les toponymes de combat et de conflits identitaires. En Guinée espagnole, cette pratique vise à valoriser la culture espagnole avec tous les symboles qu'elle représente. Les noms des personnages historiques, d'administrateurs coloniaux et de missionnaires espagnols figurent aussi les noms de rues, places et lieux de Santa Isabel, capitale de la colonie. On a donc des noms tels que Calle Alfonso XIII, Avenida Alfonso XIII, Punta Cristina, dont ces toponymes célèbrent la monarchie espagnole et rendent aussi hommage aux administrateurs coloniaux et aux missionnaires espagnols qui ont impulsé l'hispanisation et l'évangélisation de la colonie. Par ailleurs, les noms des villes espagnoles apparaissent sur la dénomination des lieux. Saragossa de Itomo, donc sur l'île de Fernando Po, Sevilla de Niefan et Valladolid de Los Bimbeles, dans la région continentale. Ces toponymes constituent la riposte linguistique de l'État espagnol à la résistance des Bubis et des Fons qui habitent les localités ainsi rebaptisées. Les toponymes évoquant des tensions géopolitiques. En Afrique centrale, des litiges portant sur les frontières des territoires coloniaux opposent l'Espagne à l'Allemagne et à la France. Ces différends sont partiellement résolus à la conférence de Berlin, donc de 1884 à 1885, et par le traité de Paris de 1900. Dans ce contexte conflictuel, l'Espagne se sert des toponymes pour matérialiser sa présence dans les lieux et protéger ses territoires coloniaux du golfe des Guinées d'une éventuelle récupération de l'Allemagne et de la France, établis respectivement dans l'actuel Cameroun et dans l'actuel Gabon. L'appellation Puerto Irradié apparaît donc à la frontière avec la colonie française et la dénomination Rio Campo est maintenue à la limite de la colonie allemande. Les dénominations d'origine de ces lieux sont respectivement Kogo et Ntem en langue fan. Les dénominations nouvelles à caractère religieux. En Guinée espagnole, des noms de saints ou à connotation religieuse sont attribués à certains lieux. Donc on a des toponymes tels que Basacato de la Sagrada Familia, donc sur l'île de Fernando Po, Santa Cruz et San Pedro sur l'île d'Anobon, dont le contrôle du territoire colonial et la diffusion de la religion catholique romaine justifient ces toponymes. La traduction partielle des toponymes en langue bantoue locale.
Elle s'applique au relief et à l'hydrographie, dont le toponyme est constitué de deux éléments, donc un substantif et un nom propre. Le substantif désigne l'élément géographique, donc fleuve, lac, montagne. Il est systématiquement traduit en langue espagnole, donc rio, lago, monte. Par contre, le nom propre est maintenu dans la langue bantou locale. C'est ainsi qu'apparaissent dans des toponymes tels que Monte Bondele ou Rio Utonde, donc sur l'île de Corisco. Dans les dénominations d'origine de ces lieux sont donc Mokodi ya Bondele et Ediba ya Utende, donc en langue ndoé. La traduction partielle des toponymes facilite en réalité le repérage géographique donc aux autorités coloniales et aux missionnaires espagnols. Il favorise aussi l'apprentissage rapide des termes liés à la géographie par les indigènes. La traduction totale des toponymes, elle vise la civilisation et l'hispanisation des indigènes. Les noms des lieux que les autorités coloniales espagnoles considèrent entre guillemets comme barbares sont traduits en langue espagnole. Monte Raíces remplace Uncol-Minchi. Dans ce terme, ce toponyme fond dérive d'Uncol, montagne, et de Minchi, pluriel de Nchi. Minchi signifie donc grande racine, donc en langue française. Dès lors, Uncol-Minchi, c'est dans la montagne autour de laquelle se trouvent dans des arbres aux grandes racines. Monte de même, dans Monte Siete Barrigas remplace l'appellation Fan Uncol Mobum Zambal. Ce toponyme Fan dérive d'Uncol, montagne, de Mobum, donc pluriel d'Aboum, ventre, et de Zambal, 7. Uncol Mobum Zambal désignait donc une chaîne constituée de 7 collines. Le recours aux points cardinaux et aux adjectifs qualificatifs. Le découpage administratif redéfinit les territoires. Sur l'île de Fernando Po, donc, apparaissent donc des toponymes tels que Basupo del Este ou del Oeste, ou alors Elobe Chico et Elobe Grande, donc sur le littoral de la région continentale. Par ailleurs, dans les dénominations de la colonie ont également évolué au fil du temps. Dans possession espagnole du golfe de Guinée de 1858 à 1904 et à partir de 1904, territoire espagnol du golfe de Guinée. Donc, suite au traité de Paris de 1900, la souveraineté espagnole est reconnue dans la région continentale de l'actuelle Guinée équatoriale. Dès lors, la dénomination de la colonie change. En 1959, la colonie devient une province espagnole. Donc l'appellation province espagnole donc, apparaît. Les deux provinces africaines, Rio Muni et Fernando Po, forment la région équatoriale espagnole. En 1963, la région équatoriale espagnole obtient l'autonomie et s'appelle désormais la Guinée équatoriale. Cette dénomination reste inchangée de l'indépendance acquise en 1968 à nos jours. Pour conclure, nous dirons que les toponymes sont des marqueurs linguistiques et culturels de l'espace. Ils constituent des enjeux dans des politiques linguistiques. Le cas de la Guinée espagnole en est particulièrement illustratif. Je vous remercie de votre aimable attention.